Welcome back to my channel, Naga Amos. I Hailiang nge, from Manipur, Tamenglong district. Agu channel di subscribe thiu khailo. Agu subscribe maidung chiumaksai, phuijiu bam maidung, niutu dijiu thonkiu-e. Sirona makjiu, agu YouTube channel si share kam khailo. So let's go and taliu khe. Tuhoi first ga, wiwa kamne, chaga ke kamne. So, i chaga tu ngaoling haibone. And here, chaga se, Delhi ga, tuhoi chaga, pui madai kang kai khat pi-e. So, let's go and haise chaga de, haise chakeja ne. And this cost 100 rupees in Delhi. Haise chaga keja ne, how I make, let's see. Dede khai ralo, i kam kiu ne. Haise. Khao pui ne di-e, chaga pui. They're dancing. Ze. Kim kim di phui ma. Ha? Ani phui ma. Wah, ulang ke chaga pui tu ping pak ta ma. Hai, hai bana. Aniu gu gatekeeper. Hai kim kim gu ball. So kim kim khiu so. Khiu so. Khiu tak hai so. Wah. Wah. Haise matai ye, haise, hainiu thao ne, haise thiura, haiga siniu, rura de. So, let's see. Rapan no. Hot. Hai. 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 Mu. Go, don't come. Wah. Mic. Hello, hello, okay. Kim tu ABC tiro hanya. Don't come. Ada de. Tam ra ham ja. Ade. Wah. Haise, hai camera ri khai ra jo, ja, hai tulu mic khai ra jo. So, I'll show you, i show thiu khalam da, agu mic delivery kam wang lan ting ja. Puyo no ja, am thiu. So, tu khoira sanitizer khai ra de. And after that, hachum ra de. So, haira maira khoi thin suim ne. Akina tu thin suim ne, haiga dong la ma jo ja. Tusra, haise, hailo ja. Haise. Hai ka khat kharai lo. Tu khat liang na bo no. Tuhoi chaga khiuloi khaimne, hai thiura, hai matai, hai ganiu thao rabo-e, hai ganiu rune, hai lighter, haise chaga de, haise za de, chaga ke zane, phui khailo. Hai chaga kise. Joina proina za pane. Ring mo hao. Gas ganiu chaga rune. Hai chanam di khaine. Thao lukhai mide, nakhoi thiura khai, matai khai, chaga khai. Chiulu hai thao lukhai me. Hai pona mix thiu laniu. Hai lasun khaklu hai khai lane. Hai chaga gi se. Chiu wi kumde. Hai. Today haise a special curry, chutney. Haise. Haise, jalan ne. Haisi se jalan ne, pressure cooker khai ne, pressure cooker khailu kit ne. Haise, haigu ke se jalan ne, ngari ke jalu ne, ngari khailu ne. Thiura karing khailu jalan ne. Haisi se, chiubo da palun. Aniu khuga bang bang mada. Hai North East gu chiubo. Haise, haisi se pressure cooker khailo. Suang de. Kit khailo nia. Kamrap de. Haisi side. Hai de silo he. Haisi se pressure cooker khaine kit ne. Kit lo, kit milu sai jane. Hai grapes, alan thai ding grapes se. Hai pabung khat se. Kang kania pi-e. Thoi hai Delhi ga, Kailash Colony gu market ga hai tao-e. This costs 200 in Kailash Colony market. Haise thangjing-e. Haise thangjing di chake jane thangjing. And thangjing pum khat kang ringniu pi-e hai Delhi ga. Di chirak Delhi ga ni liu-e. Kit khang ne. Kitloi nia sum khaine, kitloi nia sum khailo kha palu jane. Haise ngari ruan de, koi. Haise thangjing. Haise khasi. Haise chake hai kania leng mix thiune. And haise de kelo jise. Chaga ke jalo mo. Ora hai jalo me. Hai kania jane. Jalo ne. Haise mali pabo se. Thiura thiujiu ra haileng keng ngari gu chake jale mo. So, one, two, three, four. Four chutney. Kam thiu sade. Khasi si padui, khoi palo haiga khai mane. Hai padui i sara sawi ru kum, saram ke da. Haise thangjing ke ye. Haise khasi ke ye. Hai ngari ke ye. Haise, oh, hai chaga ke de gu ngari ke. Hai ngari ke ye. Hai thoi item. Khoi si. Secure de. This is khaona. Haise Delhi ga kanang yu piwa khaona. Hai kam pi siu. Haise khaona te siu chu khailu lang chune. Hai kam pi siu. Siu gan lang hai me. Karampi siu khai lune, khaona khai, te siu khai, choi leng ngari khai, thiura moi khai, tai thiura khai, lu lang hai me. Hai agu viewers maidung, koi ready kam ne, hai thangjing ke, hai ngari ke, hai chaga ke, hai kim kim, hai cha. Oi. Sisune. Haise papar, hai tek, hai pura Naga dish. Hai tek, hai cha, hai dahi. Sini. Takhoi. Te chikium de, agu subscribe maidung chalungsajiu agu like and subscribe di thiu khailo. Sironna makjiu naniu tu dijiu thonkiu-e, dekamlo sai naniu agu channel tu support thiu khaijiu. atu nkha khaijiu, agu channel tu chalungsajiu, naniu kamdung tudi share thiukhailo, and then agu channel se dechiujiu upgrade thiuralo, dechiu sai wiralo, chiuse naniu di suggestion pikhailo, chiusira naniu tu dijiu thonkiu-e, chiubo madu khailan-e, thonkiu-e, thonkiu agu subscribe maidung. I love you all, all my subscriber. Thank you so much.